a chuirtas fáilteisteach na fí an Ceardaíocht le neo. Tá má tíiste mai cinsead mar te na híle tímó ach tá súnam nach chu se chud floch aguise tá amsta. I neo mai tá má go le spáitiú ceach le rudba gálaí na inga le do lámh agus le paint agus le spóinse má cinsead seo musca. Fáin lom agus is paint na inga. Nis tastó na rudaí seo web. Tastó spóinse, tastó pápar nó cart chláid bán, peán luí, marcóid, scúab péinteareachta agus na dána seo leanas. Tastó buí, daun, óráiste, dearg agus glas. Nis a chéad céim. Tóig an peán luí agus leag síos do lámh an cárta bán nó an papar bán. Agus tharnge líne thart do láimh mar seo. Agus breanó se rud éigin cosú le seo. Inis, fáin marcóid agus is féidir a marcóir úsáid le na línte I dhinge ní sár. Nis agus é créachnaí breanó se rud éigin cosú le seo. Má sib. Nis, fá an dá nó an paint down agus an scúab agus dá isteach an croch an láimh. Breanó se rud éigin cosú le seo nó tá sé dinta agaí. Nis, leis I céim seo inab, tastó na dána seo web, tastó glas, buí, dearg agus óráiste. Agus tosó muid amach leis na dána is dorcha dús. Agus sin na dána níos gile úsáid de réad chéile aint mu amach ón chrán nó gás an chrán. Tóig an spóinse agus tosa muid inis le dearg agus cuimid isteach mar sin a líon dearga agus tosa muid le dána bhfuil go carcalacha I gcuise timpeall an chrán maid ar. Chéad ráine stoi úsáid is muid a beidir rudbeh gon óráiste. Chéad ráine an glas rudbeh gon ní heastan leid sin ní gá le an chrón. Is réad chéile si banán agus sin deire an buí.
sin a go dhé. Sin a chuí nearna mise an Crann Déan. Tus amach le Pádraig, sin óráiste, sin glas agus buí dhéile. Tásún go bhain se bhean tainmh seo ríistíine, bhil isteach ríisteáireach agus ba ceanna le dengain. Slán go fóill!